Ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu mu Rwanda byerekanye ko Perezida Paul Kagame yatsinze ku bwiganze bw'abantu hafi ya bose. Nyuma yo kubarura amajwi, Kagame wari uhanganye n'abandi bagabo babiri yabonye amajwi 99.5%. Polisi yo muri Kenya yongeye gutera ibyuka biryana mu maso abigaragambya, noneho basaba ko inzego zose z'igihugu zifunga. Aba barotsa Perezida Ruto igitutu ngo yegure, nubwo yari yakoze byose bamusabye ndetse akaneguza guverinoma ye. Inzego z'ubuzima zo muri Cote d'Ivoire ejo kuwa mbere zatangiye gukingira malaria ikunze kwibasira abana cyane, ibyatumye iki gihugu gifatwa nk'icyambere gitangije iyi gahunda yemejwe na OMS mwaka ushize. Inteko ishinga amategeko muri Gambia yanze umushinga w'itegeko wari gukuraho irindi tegeko ryo muri 2015 ryabuzaga gukata ibice bimwe bigize imyanya y'ibanga y'umugore. Abantu bagera ku 52,000 nibwo muri Sudani bahunze leta ya Senar mu kwezi gushize kubera imirwano ibera mu mujyi wa Singa. Intambara ishamiranije abajenerali baho babiri imaze amezi 16.